Nosotros acá en San Diego tenemos la tradición de celebrar el Triduo Pascual, la Semana Santa, jueves, viernes y sábado de gloria. Esas funciones nosotros las acompañamos con unos sonidos peculiares, unos sonidos propios. Es Jueves Santo en la población de San Diego. El fuerte sol del mediodía marca con su canícula el inicio de un ciclo de actos especiales para lo que la población se ha reunido. Expectativa, esperanza y sentimientos se unen en el templo parroquial que, atiborrado de personas, esperan la apertura del camarín en la que la imagen del Nazareno se encuentra guardada. En medio de la calle, una procesión de hombres revestidos con hábito y capirote ingresan al templo, provienen de la casa de la hermandad y van a cumplir su penitencia. Entre tanto, un sonido fuerte empieza a emitirse en el templo. ¿Qué es una matraca? Una matraca es un sonido de unas aspas de madera sobre otra de madera. O hay varias, hay muchas. Nosotros tenemos esta, que son dos bisagras metálicas que le dan a una tabla y no hace eco. La celebración de la Semana Santa está acompañada de una musicalización especial que le imprime una característica luctuosa, solemne y que marcan tiempos especiales en los actos. Manuel María Arzuaga, como dije ayer, ya que viéndome así, me dice, Gusto, ¿tú eres el hombre para esto? Y yo, ajá, dígame, Muñe, ¿para qué, mío? Para tocar la flauta de Jesús. ¿Y eso cómo es? Yo, vamos a la casa y te explico. Fui a la casa de él, me sacó una flautica así de lata. Y yo te voy a enseñar. Se dedicó de tarde, todas las tardes, yo iba y me enseñaba. Y significa este sonido de que se conduce un reo a la muerte. Como es animada, en la parte animada nosotros llevamos el mismo sonido de los romanos cuando conducían a un reo a la crucifixión. Y la celebración que nosotros realizamos acá en San Diego está acompañada pues de unos sonidos como un tambor que significaba la conducción en aquella época romana de un reo a la crucifixión. Este sonido todavía nosotros lo conservamos y es el sonido que nosotros llevamos en la procesión del Jueves Santo. ¿Sí? Llevamos este sonido. Un poco con el rostro en tierra, orando así. Padre mío, si es posible que pase de mí este cáliz, pero que no se haga mi voluntad, sino la tuya. Después volvió junto a su... La Semana Santa en San Diego es una fiel expresión cultural del pueblo que año a año renueva su tradición e identidad, representado a través de las procesiones y de los rituales que se dan en torno a ella. Evento apoyado por el Ministerio de la Cultura, Programa Nacional de Concertación Cultural